Sakantikon rimchaksoa Garo Reporter channel-ona. Gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e kanti rongko sikdepe donbo gitalgipa video-ko notification man·sona gita. Maina salantio na·simang ia channel-oniko mingsingbegipa actor, actress-rangni janggi tangani gimin niksona gita man·enga. Da·alo na·simangna anga ia video saksa Bollywood actor-ni janggi tangani gimin tariatna gita am·enga. Na·simang ia actor-ni photo-ko ba thumbnail-o nikaon bang·batarangan ma·sigen ine anga chanchia aro bang·batarangan ia actor-ni bimingko man·giparang gnang. Ia actor-ni bimingko man·genchim ong·oba ia actor-ni janggi tangani gimin ma·sikugijagiparang donga aro ma·sina sikgiparang donga. Hai da·o joljol ia actor-ni janggi tangani gimin knae rangskana. Ia actor-ni bimingkon Rajinikanth minga, uni biming chong·motkoara Shivaji Rao Gaikwad minga, 1950 bilsini December 12 tariko Bengaluru atchiaha. Ia 2020-o uni bilsi 70 gapaha. Poraiani MGR Film aro Television Institute of Tamil Nadu. Iano poraienbani acting-ni diploma-ko man·aha. Kamde actor, producer, screenplay writer, toromde Hindu, somai man·an salo uni namnikanirangara songrena, poraina, bari bagan dakna gita namnika. Bilsi gimikko uni income billion 4 mangni gita man·a, billion 4, crore 400 mangni gita man·a. Changroani feet 5 inch 8 ong·a, jrianiara 75 kilogram ong·a. Ua primary school-o re·mitingode cricket, football, basketball-rangko kal·nasa gisik nangbatachim ba namnikbatachim. Primary-ko ma·chote ua Archaya Pathsala Public School-o class 6-o poraimiting somaio ua drama dakna gita a·bachengaha, aroba drama-ko dakchengaha. Uandake ua school poraiani ma·chot man·e Madras Film Institute-o acting-ni course-ko ra·e ma·chotaha. Film-o uni kam ka·anirang. Ua 1975 bilsio Tamil film Epura Rangalgal K. Balachander director-ni tarigipa film-o kal·chengaha. Ua bang·a film-rangon kal·aha, indiba ia somoini bako na·simangna mitamrangko anga janapatna gita namnikenga. Uarangara Dabar 2.0, Kabali, Shivaji, Gala, Chandramukhi, Linga, Baba, Johnny, Andhaganun ia film-rango kal·aha. Film kal·anio uni award man·anirangko niangskana. 1984 bilsio Filmfare Award-ko namgipa Tamil actor ine Nalabanukku film-o kal·anio man·aha. Uni nokdangni manderangko niangskana, uni pagipako Ramoji Rao Gaikwad minga, ma·gipako Jijabai minga, ba·rimade sakbri donga, adatang sakgni nogipa saksa donga. Adatang sakgnini bimingko Satya Narayana Rao aro saksagipakora Nageswarana Rao minga. Nogipani bimingkora Aswat Palupai minga. Ua mai bilsio sako bia ka·a da·o joljol knae rangskana. Ua 1981 bilsini February-ni 26 tariko Lata Rajinikanth minggipa me·chikko bia ka·aha. Uamang·o demechik sakgni donga, uamangni bimingara Soundarya Rajinikanth, Aishwarya R Dhanush, iamang sakgnian uni demechik ong·a. Degim iarangsan da·alo na·simangna anga ia video-o Rajinikanth-ni janggi tangani gimin tariataha. Video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·na gita gualnabe, mikkangchiba indakgipa video-ko nikangkuna gita man·gen. Ia video-ko chakchike knatimahanina aro niahanina sakanti sakprakpakon mitela. Ia video-ko iano dontongaigenok, sakantinan bye bye.